Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 1 tarík Októbar 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor toiyari Rohingyar bisaror kucíc. Bormar NUGr hámla, military kaunsilor mot. ARSAr elan, Mog bagir dhaiyot larair hámla. Bangladecór hókumotor toiyari búthor fáisalar. UNor nomainda sófor Australiyar, Bormar Rohingyar mamala hól goríbor. Arkan Times timor New Zealandor modot Rohingya refugir. Israel Hezbollar larair hámla, házar maincór mot. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doktor Muhammad Yunusor torfóttun mozlum Rohingya refugir mamalare mumkin lagatar modé modot gorí zaibou de híyanor fúañtiyana honó hálotor modé Rohingyar mamalare félai nozaibou buliyó Doktor Muhammad Yunusor torfóttun UNGAr boithókor modé fura duniyar lidar ókkol loi boithókot mocora goijjé de híbat elan goijjé. Héndilla UNHCRor torfóttun Rohingya refugee ókkolore gosír loi zadde yíanor uore mumkin mozbutor sáñte mamalare hól goríbolla buli aros goijjé de híyanor fúañtiyana 2017 modé Rohingyare military kaunsilor torfóttun genocide gorí insaniyotor hélafor bara zulum ókkol goijjé de héndilla Rohingya ókkol lakor uore foijjonto Bangladecót aái sáhara loiyé de héndilla Rohingya ókkolore mumkin wafes dibolla buli ham gorí zaibou de yíanor fúañtiyana Arkanor bútore Mog bagir de military kaunsilor larair dormiyanor modé Rohingya ókkolor uore becá-becí zulum ókkol óiye de hálot loiyana ehón Bangladecót faradde híyanor fúañtiyana Rohingyar uore óiye de zulumore ICJ, ICC modé foóñsai dibou buliyó hoiyé. Yían óiye de Dhaka Bureau Report. Myanmar Military Council de NUGr PDF loi Borma agagura larái óiye de ibát military 17 uore foijjonto mot óiyena héndilla becá-becí zaga ókkolor modé hátiyar ókkol faiyé de yíanor fúañtiyana military council ókkolore mumkin hótom gorí zaibolla buli becá-becí hátiyar dóijjere dhaiyé de PDF ókkole larair training ókkol diyaiyé de yíanor fúañtiyana héndilla ARSAr torfóttun military councilor torfóttun háwai jáñs loi becá-becí hámla gorónor zoriya decóitta ókkolor luksán de héndilla górbari ókkol furi zargói de yíanor fúañtiyana mumkin hátiyar dóijjere dhaiyé beggín loi miliyena military hótom gorí Bormar bútore federal democracy de decóittar hókumot boni aibólla buli lagatar modé kucíc gorí zaibolla buli hátiyar dóijjere dhaiyé aros goijjé. Yían óiye de NUG report. Myanmar Arkan Stateor bútore nizor hók right azadire faibolla buli hátiyar dóijjere dhai ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army aliyekinor dhair torfóttun video loiyena kanuni elan goijjé de ibár modé September mac ibár bútore becá-becí Mog bagir dhair loi larái ókkol óiye de ibár modé 17 uore foijjonto Mog bagir dhair mot óiye buliyó ARSAr commander janab in chief janab Háfez Ataullar hotá hoiyá zimmadar Cék Burhánor torfóttun aziya video loi elan goijjé de yíanor fúañtiyana. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، الذين بذلوا قصارى جهودهم في نشر الملة البيضاء وإحياء الدين المتين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفتر من صيام ولا صلاة حتى يرجع المجاهد في سبيل الله. متفق عليه. Aziya 30 tarík, 9 mac 2024, aññí onorár bái Cék Burhán, añár amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taalar hukum loi fura Ruáingga koumor muúntu diyan ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí sobse foóila añárár bahádur komándhar báiyain ókkol ar Mog bagir loiyóre larái gorédde fáithar sañtí ókkol loiyóre aññí mukátib. Onorá Arkanor mazé Allar din edde Ruáinggar zominoré basaibálla zedún mehénnot ókkol gorór, iín honótte zaya noóibo. Ar onorár mehénnot iínoré Arkanor taríkor mazé cúnar faní loiyóre leká zaibou. Ar onorá Allar hañsé azím mortabawala, ziyánoré moutor baade tuáñra dekíba. Ar onorá incáalla yiáno dekíba, korib woktór mazé Arkanottún Mog bagín hondilla dágoi, ar Arkan yián añárár hátor mazé aizzaiboi. Alhámdulillá, e solédde fúrai zargói de mac íba Septemboror mazé onorá sóuwa larái goijjó, ar cót cót Mog bagiré jáhannamor mazé foóñsai diyó. Yiánor mazé Allah subhánahu wa taalar cúkuriya baade onorár házar házar cúkuriya. Ar hotá yiánor acá, onorá sámne yó Mog bagir loiyóre endilla gorí larái goríba de, e Mog bagín honó hálotor mazé Arkanor mazé tái nofaré, Arkanottú dáiyore zagói foré. Yárbaade añárár torfótti cúhada ókkolóre házar házar salam. Ze cúhada ókkolé Allar dinolla, Ruáingga koumor hókolla nizor adoijja zan kurban gorí di félaiyé. Cúhadar mabaf, bou fuain onorá fúni loiyó. Onorár fuain ar onorár zamai ókkol zetará Arkanor mazé cóhid ór, itarálla bóliyoré Allah subhánahu wa taala ar Allar nobiye jonnotoré wajib gorí diyé, ar onorá yó jonnotor mazé zai faribálla bóliyoré asán zoriya banai diyé. Ar cúhada ókkolór kurbani ókkolóre ar sáadde ar fura Ruáingga koume honó hálotor mazé nofóraibó. Yárbaade aññí añár tamám Ruáingga koumoré hotá yiánor dawot dir, onorá nizor fuain ókkolór dilor mazé Arkanor zominor muhábbot foida gorí do, ar onorár fuaindóre Mog bagir zulúmottú keéngorí neelibó de, iínor sombonde jozba ókkol foida gorí do, ar onorá nizor fuaindóre Arkanor mazé de feçó, taake ARSA loi miliyóre Ruáinggar ducmon Mog bagir loiyóre larái gorí fare fán. Akérottí aññí Ruáingga koumor bútore Ruáingga Mog bointo saádde Ruáingga zalem ókkol, tuáñra ziín néki zulúm ókkol, zeçé zeçé Ruáingga abad asé, Mongdhu, Busidong, Rasidong, Aikkab, Mambara wagaira, onorá eçé Mog bagiye goré fán zulúm ókkol cúru gorí diyó. Mubáilor dhak loiyó, gorur dhak loiyó, kitir dhak loiyó, aró dhoilla bodhoilla dhak ókkol lor, aró dhoilla bodhoilla báhana banaiyóre mozulúm Ruáingga koumor uore zulúmoré cúru gorí diyó. Tuáñra gom gorí fúni lo, diní hane honó hálotor mazé tuáñráre maf gorí diya nozaibó. Zodi tuáñra toubá taiyofir, zodi tuáñra uzu rastar mazé nuaiyót dóiti gile, tuáñrár loiyóre Mog bagittún aró hótara goríyoré tuáñrár sáñte muamala gorá zaibó. Yárbaade aññí uo Ruáingga ókkolór loiyóre mukáteb, zetará mojbur óiye hoi hoiyóre Mog bagir mazé golor, ar kessú Ruáingga nizor gorzíre hásol goríbolla bóliyoré Mog bagir mazé golor. Hóbordar, honó hálotor mazé tuáñrálla bóliyoré Mog bagir mazé gólibolla ejazot nái. Agor zodi mojburon Mog bagir mazé gola foredde óileyo, tuáñra honó amon zagar mazé soli zogói, toi tuáñrálla háir asé dé. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Héndilla Arakan State or bútore nizor hókolla buli muúmikká Mog bagir dhail lagatar modé larái gorí zaibou de yíanor fúañti óna. Héndilla Rohingya nojuwan dec bidecót asé de beggúnore modot de beggúne ettefak ói fight goríbolla buli aros goijjé de yíanor fúañti óna. Honó hálotor modé nizor Arkanore honókiyóre hátor modé foóñsiton nodibóu buliyó ARSA r torfóttun kanuni video loi elan goijjé. Yían óiye de ARSA Freedom Fighter report. Bangladecór hókumotor toittá Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor torfóttun muúmikká Election Commission or dhail loi boitók nogoríbar age Bangladecór bútore asé de siyasi dhaidor ókkol loi, party ókkol loi mocora gorí muúmikká hom thaimor bútore Bangladecór modé bút gorí kanun bañdí zaibolla toiyarit loibou buliyó Doctor Muhammad Yunusor torfóttun kanuni elan goijjé de yíanor fúañti óna. Héndilla Amerikanor rajdán New York or modé UNGA r boitókor modé sófor goijjé de ibát kamiyabir torof hásil goríyóna Bangladecót wafes foóñsai de híbar modé muúmikká hom thaimor bútore bút gorí zaibolla toiyarit loiyé de yíanor fúañti óna. Héndilla furan Awami League or Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun ain kanun ókkol bañdí raikké de hínore muúmikká bodolibóu de yíanor uore yó báfa sinta gorí zaibou de yíanor fúañti óna. Muúmikká Bangladecór bútore cánti de noiya democracy boni aibólla buli bút gorón becá becí zoruri buliyó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. Bormar UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttun aiyédde October or 1 tarík lóti cúru gorí 10 taríkor dormiyanor mazé Australia modé sófor goríbou de ibát Australiar Prime Minister Albanese or hókumot loi mocora gorí Bormar bútore soledde Rohingyar mamela lóti cúru gorí héndilla Arakan State IDP camp edde héndilla oinno zaga ókkolor modé becá becí insaniyotor hélafor bará zulum ókkol óiya de inor uore sóiyi bisarore faibolla de Rohingyar uore lamba thaim foijjonto zulum ókkol gorí aiyé de inore bon goríbolla de héndilla Bormar dec edde atarafor dec edde ASEAN loi miliyóna Bormar mamelare Australiar hókumot loi zoruror sáte hól gorón becá becí aros goijjé de yíanor fúañti óna. UN Human Rights or Deputy High Commissioner Nadal torfóttu yó Arkanor bútore de Bormar bútore becá becí decóitta ókkol zulum hádde yíanor fúañti óna. Héndilla laráir dormiyanor mazé decóitta ókkolor uore becá becí zulum ókkol óiya de inore bon goríbolla de military ókkole háwai jahás loi hámla ókkol gorí de ibát decóitta ókkol becá becí luksan óiya de hínore zoldi bon goríbolla yó aros goijjé. Yían óiye de UN report. Myanmar Arakan State or bútottun zulum háiyona Bangladecór Teknaf elakar modé foóñsai de noiya Rohingya refugee ókkol hána fina loi duk fadde hítarare New Zealand or modé táke de Mister Osman or torfóttun Rohingya 135 family lla buli héndilla becá becí Arakan Times or media reporter Mister Saiful or torfóttun miliyóna Arakan Times team or torfóttun Rohingya ókkolore modot gorí aiyé de yíanor uore New Zealand or modé táke de Mister Osman ore becá becí Arakan Times team or torfóttu de noiya Rohingya ókkol Bangladecót foóñsai de honó modot no fadde hítarar hañsé modot goijjé de yíanor uore Osman or hañsé becá becí dilor sáte cúkuriya gán adai goijjé de yíanor fúañti óna. Héndilla aró muúmikká Rohingya ókkolore yó modot gorí zaibolla buli Arakan Times team or torfóttun toiyari tákibou buliyó reporter Saiful or torfóttun hoiyé de yíanor fúañti óna. Muúmikká dec bidecót asé de Rohingya dhai miliyóna noiya foóñsedde héndilla Rohingya ókkolore modot goríbolla buli Arakan Times team or torfóttun dawot. Yían óiye de Arakan Times report. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Lebanonor modé asé de Hezbollar ek lombor zimmadar Ansarullare mariyóna ehón Israelor torfóttun Hezbollar uore becá becí hámla ókkol gorí aiyé de híbar modé 24 góntar bútore 17 uore foijjonto Lebanonor decóitta ókkolore mariyóna háftar bútore 1000 uore foijjonto lac boni aiccé de yíanor fúañti óna. Héndilla Lebanonor Hezbollar dui lombor zimmadar Kasimor torfóttun muúmikká Israelor uore yó becá becí hámla ókkol gorí zaibolla toiyarit loiyé buliyó Hezbollar zimmadar torfóttun elan goijjé. goijjé dé yíanor fúañtena héndilla Israelor zobinor bútore góliyena kobza gorí hámla ókkol goríbolla toiyarit loiyé buli yó Hezbollar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtena. Héndilla Israelor torfóttun Hótir uore yó Yamanor bútore hámla ókkol goríbolla toiyarit loiyé dé yíanor fúañtena. Héndilla Hezbollah de Yamanor Hótir dhái miliyena Israelor uore hámla goríbolla becá-becí kucícot asé buli yó Mistar Kasimor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Hezbollah Israelor riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.